Түр егіттер, іплеп, топай хағыды бет. Сәлем. Арслан Захир, атығыды туғарығыды әлі? Арслан, түр! Бір іш бар. Харбиза Дания әлегіна телефонға Урал мінен Хомайдан хат келді. Мұнда ядыла, сәлем рөстім, тидгіні тамырға келевет, мақсус іш бар, тамыр егіттері Арслан мінен Захир, еңе ярдам етірсе адылған. Бір немәлі аңламайым. Ноутбукты сығар, Урал Хомайдан ұрайық. Ноутбук юқ, планшет қына бар. Сәлем, егіттер! Сәлем! Сәлем! Ақсыл егіттерге сәлем! Көптен көрішкен юқ, халдерегіп несек? Яқшы! Бізге нендей үш бар? Әдіге қарби задан егіттер. Қырмытқалы районы Шаймұрат ауылына барып, 112-сі башқұрт кавалерия дивизия командирі генерал Шаймұратов тұрағында мәғлумәт тұплап қайтырға. Аңлашылды мы? Шулғына мы? Шулғына тіме, бек яуплы үш бұл. Хәйкәлдің тұрышын, музейдің экспозицияң қарап, көріп қайтырға кәрек. Қарап қына түгіл, бүтә көрген білгендеріңді халық қайыт күрі үкмәтілә әдіге. Уәт? Иә, егіттер, қарби бұйрықты өтерге әзірігіз ме? Захир Аминев, Арслан Сафин, Рустам Тухбатов. Әвер! Улайха, юлға! Рустам Тухбатовтың қол астында қошылған бойрықты өтерге. Хайырлы юл, егіттер! Заданияны өтеп болыр ма екен? Тәдгенде қатырақ тұтырға тұрай. Шылай етіп, достар, біз қырмытқалылар. Бүйік комдив генерал Меңліғали Шаймұратовтың тұлған түйегінде. Ауылдың тәуі есімі беш тәке болған. Оны генерал құрметіне Шаймұратов деп өткеткендер. 2015 жылдың 11 сентябрінде ауылдың қақ ортасында 112-сі башқұрт атлы дивизияға һәм оның командирі генерал-майор Меңліғали Шаймұратовқа харби дан мемориалы асыла. Ол республиканың бар халқы ярдамында төзілген. Бұл орында әлек яугер командирдің тоғып өткен үйі болған. Егіттер мотовиті болтырға дәлі, сізді фотоға түсірейін. Бір, ке, үш. Егіттер келеге дәлі салкешілер. Әйде-әйде, четірек. Тарихи мәлді фотоға түсірейін. Кавалерия дивизияға һәм оны командаға генерал. Егіттер, біләгі ме бұл хәйкәлді кім эшләгән? Юқ. Скульпторы Денис Стритович. Ул да сығышы менән Өфөнән. Бұл хәйкәлді нисек қойдылар икән? Ауыр бит. Бындай монументаль хәйкәлдәрҙе ҡуйғанда махсус техника ҡулланалар. Ҡарағыҙ әле, хәйкәлдең скульпторы Денис Стритович генералды бик оҫта һынландырған. Ҡарашы ныҡ оҡшатып эшләнгән, атын да килештергән. Был хәйкәлде күргәс, ат уйнатып алдан бары Шаймұратов генерал тип йырлағы килә хатта.
шулай зур буламы? Куйгас көрөрбез инде. Белемсә, ул һәйкәлдә лә генерал-майор атта байһынланган. Атһыз генерал булмай инде. Дөрес әйтәһең, Арыслан. Атһыз егет, канатһыз кош тибәр бит. Генералдың яратқан аты булды микән? Әйдә, Урал менән Хомайдан һорайық. Урал, Хомай, прям. Без кырмыскалыла һәйкәлде күрдек. Безнең һорауыбыз бар. Генерал Шаймуратовтың яратқан аты булғанмы икән? Кызық һорау. Минеңсә, уның яратқан аты арғымақ булған. Ярдал айырлана бит. Тарихи фотоларға иғтибар итһәң, уның аты гел қара төстә булған. Дивизияла нисә ат булған? 112-нче башкорт кавалерия дивизияһы 1941 елдан декабрендә Өфөлә төдөлә. Аттарды бөтә Башкортстан буйлап йыялар. Дивизиясын бөтәһе 13,000 ат йыйыла. Шаймуратов дивизияһы Дондан Әлбағаса 4,000 сәкрем хәрби юл үтә. Башкорт атлылары һәр вакыт айрым бер саялык менән һуғыша. Миңлеғәле Шаймуратов яугирҙәрен гел дәртләндерә. Һалдаттарын һәр яуға ул алға салауат тоҡомдары тип оран һалып күтәрә. Танкка ҡаршы сапҡан башҡорт кавалерияһының тарихи ҡадрҙарын әле лә тыныс ҡына ҡарап булмай. Меңләгән аттың береһенә генә тыуған яҡҡа ҡайтыу бәхете тиә. Ул аттың исеме Ҡорос, Керч була. Миәкә районы Илсығыл ауылынан була ул. Һуғышта ҡатнашҡан аттарҙы кире ҡайтарыу тәртибе булмаһа ла, Керч тыуған иленә кире ҡайта. Керч ауылға яҡынлашыу менән кешнәп ебәрә һәм вагон тәртеһен емереп ауыл яғына сығып саба. 2015 елдың 5 майында Миәкә районы Илсығыл ауылында ат истәлегенә тақта таш асыла. Үәт. Хәтәр, ҡалай ҡыйыу булғандар. Дөрөҫ, Заһир. 112-нсе башҡорт атлы дивизияһы геройҙар буйынса рекорд ҡуя. Днепр өсөн барған алыштан һуң дивизияның 78 һалдатына Советтар Союзы геройы исеме бирелә. 112-нсе башҡорт атлы дивизияһы яугирҙары беренсе булып Днепр йылғаһының уң ярын яулай. Шаймуратовтың ғәскәре һәр ваҡыттағыса командование ҡуйған бойороҡты теүәл үтәй. Ҡалай күп беләһең? Ҙур үҫкәс, һеҙ ҙә күп белерһегеҙ. Генерал булыр өсөн күп уҡырға, күп белергә кәрәк. Дөрөҫ әйтәһең, Заһир. Миңлеғәле Шаймуратовты беҙ ҡыйыу генерал итеп кенә беләбеҙ. Ауыл ныҡ белемле булған, 6 телдә һөйләшкән. Ҡытай, төрөк, уйғыр, ҡалмыҡ, рус һәм башҡа телдәрҙе һыу кеүек искән. Һуғышҡа тиклем ул хөкүмәттең махсус заданияларын үтәгән. Хәрби атышы булған. Ә һин нисә тел беләһең? Мин башҡорт теленән башҡа 3 тел беләм. Инглиз, төрөк һәм рус телем. Ҡайтабыҙмы? Хәрби бойороҡты үтәмәйсә ҡайтмайбыҙ. Тағы нимә ҡалды? Музейға барабыҙ. Дөрөҫ әйтәһең. Ҡырмыҫҡалыла генерал Шаймуратов ҡарналған музей бар. Мин уны күрмәнем. Әйҙә киттек. Әйҙә. Добрый день, дорогие гости! Вы находитесь в выставочном зале имени Мингалины Мингалиевны Шаймуратова. Наш выставочный зал единственный в республике, и он уникален тем, что он имеет фильм в формате 3D-маппинг о жизни и деятельности Мингалины Мингалиевны Шаймуратова. Фильм идет на трех языках. На каком языке поставим фильм? На башкирском. Молодцы! Проходите, пожалуйста. Фильм миңә лә, егеттәргә лә ныҡ оҡшаны. Фильмды ҡарағас, Гөлнара апай Миңлеғәле Шаймуратовҡа арналған экспозиция менән таныштырҙы. Данлы генералдың тыуып үҫкән өйө. Әле ул урында беҙ туҡталған хәрби дан мемориалы урынлашҡан. Күп балалы ғаиләнән булған икән ул. Бик иртә етем ҡалған. 14 йәшендә Өфө портында йөк ташыусы, аҙаҡ матрос булып эшләй. Ул фото төшерергә яраткан икән. Үҙе менән һәр ваҡыт фотоаппарат йөрөткән. Шуға ла ғаилә фотолары күп кенә.
қатыны, қыды Октябрина менен түшкен фотолар. Әбінді генералдың бірге қызмет еткен хәрби достары, яудаш командирдары, доғыру халдаттары. Ол нық ғәділ кеші болған, халдаттары нық тұтқан, дәуәл болған. Бұнда генералдың наградалары, хәрби академия дипломы, архивта ғақланған документтары. Юзе уникенсі башқұрт кавалерия дивизияғында қырмытқалынан хекхәндән ашыу яу гер бола. Бұл есімлік әдермәндәр көсімінен ейілған. Генералдың легендар фотоғы. Мүлі-әлі Шаймұратовтың нәтілші жүрәхі. Батыр өзі үл әлі даны қайта дейдір. Қиыл командир тұрғанда тарих. Біздің ғымақ шәп егіттер болғанда ұнытылмаз. Урал, ғымай мақсу задание өтәлді. Қайтақ бола ма? Бола-бола. Захир Раменев, Арслан Сафин, Рустам Тұхбатов, Харби Бойрықты туәл өтәген үсін әзге рәхмәт иғлан табыт. Тамырға, сәңгілдікке, қызмет еттірге, һәр уақыт әзір. Рәхмәт егіттер, ұнатмалығыз. Әзің менен разведкаға барырға бола. Әхәдір кеттік? Әді. Батырға лаял керек дейдер. Егіттер бүгін көп ішіліні. Әлі көпмі ел үтті, мәғліметлі болды. Хезді достарым, доған әлібеттің лайықлы ұлдары, қыздары болған. Тұныс ұпа. Шатлығым, батырым, ең еңгенім, қыуанысым шатлығым.